Snăn drei bi mčeh Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung ênuah đăo drei. Klei hơ̆k mơak ti lăn anei, jing klei kơ Khua Yêsu Krist. Ti lăn anei, kâo bi jih jang drei srăng bi êdah êpul mdah snăn, kơ klei snăn, klei kơ Khua Yang Yêsu. Kyuadah Aê Diê khăp bi mni kơ lăn ala, tơl ñu brei Anak ñu pô mâo knŏng sa čô, čiăng kơ hlei pô đăo kơ Anak ñu anăn amâo rai tui ôh, ƀiădah mâo klei hdĭp hlŏng lar. Leh anăn klei kkiêng kơ Anak ñu anei Aê Diê yua ƀăng êgei phung khua pô hưn êlâo Y-Êsai hŏng Y-Mika hưn snei. Ơ phung ƀuôn sang, mĭn bĕ knga diih kơ klei Aê Diê blŭ. Kyuadah Aê Diê pô srăng ngă sa klei bi knăl kơ diih. Nĕ anei, sa čô mniê rông srăng ba tian leh anăn kkiêng kơ sa čô anak êkei. Ñu bi anăn gơ̆ Êmanuel. Leh anăn arăng srăng pia anăn ñu Pô Yuôm Bhăn, Khua Kđi, Aê Diê Pô Myang, Ama dôk hdĭp hlŏng lar, Khua kơ klei êđăp ênang. Kyuadah ih, Ơ ƀuôn Betlêhem Êphrata, wăt tơdah ih jing ƀuôn điêt ti krah phung găp djuê čar Yuđa, mơ̆ng ih srăng pioh hriê kơ kâo sa čô pô srăng jing khua gai gĭt hlăm phung Israel, pô mâo phŭn mơ̆ng ênuk đưm, mơ̆ng ênuk hlŏng lar. Mơ̆ng hruê Khua Yang pô hưn êlâo Y-Êsai hưn kơ Yang Mêsi srăng hriê, phung Israel čang guôn nanao hŏng klei đăo. 700 thŭn êgao, klei čang hmăng anăn kăn rŏ rei. Truh hruê Aê Diê bi sĭt klei ƀuăn anăn, mâo sa hruê Aê Diê tiŏ nao sa čô dĭng buăl jăk ñu, Gabriel, nao kơ sa boh ƀuôn hlăm čar Galilê, jing ƀuôn Nasaret, nao kơ sa čô mniê êra rông, anăn gơ̆ H'Mari, pô arăng bi mčuôp leh hŏng sa čô êkei, anăn gơ̆ Y-Yôsep. Kâo kkuh kơ ih, Ơ pô Aê Diê pap, Khua Yang Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih. Si klei anăn dưi truh lĕ, kyuadah kâo ka mâo ung ôh? Đăm huĭ ôh, Ơ H'Mari, Kyuadah ih mâo leh klei pap ti anăp Aê Diê. Nĕ anei ih srăng ba tian, leh anăn srăng kkiêng kơ sa čô anak êkei ih. Brei ih bi hơ̆k kơ Yêsu, kyuadah ñu srăng jing prŏng, arăng srăng pia ñu anak êkei Pô Ti Dlông Hĭn. Leh anăn Khua Yang Aê Diê srăng brei jhưng mtao aê ñu Y-Đawit, ñu srăng kiă kriê găp djuê Y-Yakôp nanao hlŏng lar. Leh anăn ƀuôn ala mtao ñu amâo srăng thâo tuč ôh. Si ngă dưi mâo klei msĕ snăn lĕ, kyuadah kâo ka dưi dôk hŏng sa čô êkei ôh? Yang Mngăt Jăk srăng hriê kơ ih, leh anăn klei myang Pô Ti Dlông Hĭn srăng guôm ih. Kyuanăn anak ih srăng kkiêng arăng srăng pia anak êkei Aê Diê. Leh anăn nĕ anei msĕ mơh, sa čô mniê jing găp djuê ih, H'Êlisabet, gơ̆ kkiêng mơh kơ sa čô anak êkei. Gơ̆ ba tian mâo 6 mlan leh. Kyuadah amâo mâo sa mta mnơ̆ng Aê Diê amâo dưi ngă ôh. Nĕ anei, kâo jing dĭng buăl liê kơ Khua Yang. Brei klei anăn truh kơ kâo tui si klei ih blŭ leh. Hmư̆ klei hưn anăn, H'Mari bŏ hŏng klei hơ̆k, hŏng klei ruăt ñu nao mtam kơ sa boh ƀuôn hlăm čar Yuđa, čiăng čhưn hŏng găp djuê ñu H'Êlisabet. Sakari, ti Êlisabet lĕ? Êlisabet! Ơ Mari! Ơ Mari, ih jing mniê jăk hĭn kơ jih jang mniê, leh anăn jăk mơak yơh kơ anak mơ̆ng adai ƀuh ih. Si ngă klei hriăm anei truh kơ kâo lĕ, tơl nik Khua Yang hriê kơ kâo? Si ih dưi thâo klei anei lĕ? Kyuadah tơdah kâo hmư̆ ih kkuh kơ kâo, anak kâo hlăm adai lŏ hơ̆k snăk. Jăk mơak yơh kơ mniê đăo kơ Khua Yang, hưn leh kơ ñu srăng mâo klei bi mtlaih. Ơ Êlisabet, mngăt kâo hơêč hmưi kơ Khua Yang. Ai mĭn kâo mâo klei mơak hlăm Aê Diê, Pô Bi Mtlaih kâo. Kyuadah ñu dlăng leh klei luă gŭ dĭng buăl mniê ñu. Kyuadah nĕ anei, mơ̆ng hruê anei kơ anăp, mnuih hlăm jih jang ênuk srăng pia kơ kâo pô mâo klei jăk jĭn. Kyuadah Pô Myang Snăk ngă leh klei yuôm bhăn kơ kâo, anăn ñu jăk snăk. Ơ ayŏng, kâo čiăng lač klei anei hŏng ih. Lač yơh, ya klei mâo, ơ adei? Ayŏng ah, hlăm mlan leh êgao, mâo sa čô dĭng buăl jăk Khua Yang hriê kơ kâo leh anăn lač: Ơ H'Mari, ih srăng ba tian, leh anăn kkiêng kơ sa čô anak êkei. Leh anăn brei ih bi anăn gơ̆ Yêsu. Hnŭk klei anăn kâo lač: Si klei anăn dưi truh lĕ, kyuadah kâo ka mâo ung ôh? Ñu lač: Đăm huĭ ôh, klei myang mơ̆ng Pô Ti Dlông Jing srăng guôm ih. Kyuanăn, arăng srăng pia Pô Doh Jăk kơ anak ih srăng kkiêng. Ayŏng ah, klei anăn truh leh yơh ară anei. Hbah mah, si thâo mâo klei snăn lĕ? Kyuadah sui leh Aê Diê amâo tuôm bi êdah ñu pô kơ găp djuê drei. Ayŏng ah, kâo amâo blŭ luar ôh. Tơdah ih amâo đăo ôh klei kâo blŭ anăn jing klei sĭt, akâo Khua Yang pô srăng brei ih thâo klă kơ klei anăn. Djăp leh, dŭm anăn yơh, wĭt kơ sang, kâo čiăng dôk jăk kâo ară anei hĭn. Hbah hă, kâo amâo thâo săng klei Mari ngă anei. Tơdah kâo thâo snei, kâo amâo ôh tơdah găp djuê hriê bi mjuôp ñu hŏng kâo. Leh anăn kăn kâo brei ñu nao hjăn ti čar Yuđa. Ară anei Yuđê, tian mâo ksâo jŭ, anak phung ƀă ñu mâo hjăn. Ƀă, kâo srăng lui ñu. Djŏ leh, kâo srăng lui ñu. Ƀiădah kâo lui ñu, sĭt nik arăng thâo klei anei, arăng srăng toh ba ñu ti ktang ƀuôn leh anăn dhĭr bi djiê boh tâo mtam. Ƀai. Si kâo srăng ngă anei? Djŏ leh, kâo srăng lui ñu hŏng klei hgăm. Ơ Y-Yôsep, đăm huĭ ôh mă H'Mari jing mô̆ ih, kyuadah gơ̆ ba tian leh hŏng Yang Mngăt Jăk. Gơ̆ srăng kkiêng kơ sa čô anak êkei, brei ih bi anăn ñu Yêsu, kyuadah ñu srăng bi mtlaih phung ƀuôn sang ñu mơ̆ng klei soh digơ̆. Hbôi, ai tiê kâo hơ̆k mơak snăk ară anei. Kâo srăng mă H'Mari jing mô̆ kâo. Kâo êmăn snăk bi kơ dih lač. Kâo thâo săng. Si si bruă mtao Sêsar ui ngă snei lĕ? Ya bruă mtao Sêsar Ôgus ngă lĕ? Ih lŏ êmuh mơh. Hĕ ngă, jăk ih amâo thâo bruă mtao Sêsar ui ngă kơ ƀuôn Bêtlêhem anei? Ƀôi, ih ƀuh mơh ama kơ ih ta. Kâo dê ruah hlăm ƀăng êa, êla kơ gŏ êsei, si gah thâo klei anei klei anei, ơ ama kơ ih. Snei lah, amĭ kơ ih lah. Mơ̆ng mtao Sêsar Ôgus, brei găp djuê mnuih hlăm ƀuôn ala mtao ñu, mâo lu lĭng mnuih wĭt ƀuôn Bêtlêhem, leh anăn čiăng čih anăn digơ̆. Leh anăn mâo lu mnuih čiăng dôk jưh. Ka yang lŏ mâo ôh. Bi săng čih drei. Amâo lŏ mâo dôk hŏng điêt ôh. Bŏ hŏng mnuih leh yơh. Sĭt nik. Mâo lu mnuih srăng bi rŭng leh mlam anei. Sĭt nik srăng ngă leh, ơ amĭ kơ ih. Snei ama kơ ih lah. Thâo mơ̆ anei jing mmông dơ̆ng kơ drei dua prăk kăk. Ƀiădah, bi hlăm sang drei amâo lŏ mâo dôk hŏng điêt ôh. Jăk hĭn ih čih bĕ ôh thă. Leh anăn pơ̆ng ti êngao ƀăng jang, amâo lŏ mâo dôk hŏng điêt ôh hlăm sang jưh anei. Ơ, djŏ êdi kơ amĭ kơ ih lah. Hră anei kâo srăng čih hŏng boh hră hră ƀăt, leh anăn kâo srăng pơ̆ng ti êngao ƀăng. Čiăng kơ jih jang drei găn gao nao thâo amâo lŏ mâo dôk ôh hlăm sang jưh anei. Snăn kâo srăng čih tăm. Amâo lŏ mâo dôk ôh hlăm sang jưh anei. Snăn kâo srăng pơ̆ng mtam anei. Nă, nă. Amâo thâo hră Aê Diê pô anăn. Kâo kčih ti êngao. Ăt amâo mâo mnuih lĕ kâo păng. Amĭ kơ điêt. Pô pơ̆ng păng kơ diñu. Ya ih čiăng? Ƀuh, lŏ kkuh ih khua ah, pap mñai brei kơ hmei đa. Kâo Yôsep, anei Mari jing mô̆ kâo. Tơdah mâo ênuk hŏng điêt, brei hmei jưh ti sang ih mlam anei khua ah. Alô, alô. Si ngă, drei mâo ƀuh hĕ kâo čih ti ngă anei? Hmei ƀuh leh mơh khua ah. Tơdah drei ƀuh, ya klei ih čiăng lŏ êmuh? Đru hmei đa khua ah, kâo hiu êmuh lu boh sang jưh leh, ƀiădah amâo lŏ mâo ênuk hŏng ôh. Kơ kâo pô, kâo amâo uêñ ôh, pĭt ti tač dưn mơh. Ƀiădah mô̆ kâo anei, ñu dơ̆ng kkiêng leh, ñu êmăn, ñu amâo lŏ ăt êpat ôh, snăn čiăng mâo anôk sang jưh kơ ñu mlam anei khua ah. Tơdah snăn pap êdi digơ̆ ngă kơ ih ah, ih lŏ dlăng lăng, thâo tăm mâo hĕ ênuk hŏng điêt hlăm sang drei. Ôi, pap ai wơi kơ diih. Kâo amâo thâo lŏ bi mjing. Bi sang jưh kâo amâo lŏ mâo anôk điêt ôh. War mâo kơ kŭm dih, kơ ŭp, leh anăn doh mơh. Tơdah diih ăt, kâo brei ih nao mdei tinăn tlam anei. Lač jăk lu ih khua ah, Aê Diê dôk lu klei jăk jĭn kơ ih, brei hmei nao mdei tinăn tŭ mơh. Ơ amai adei điêt. Mă pui kđen, mă tăt ti kơ nao kơ. Ya, kăt êdi mlam anei. Mlam hruê dưi ƀiă. Ơ lah, êdi êdi mlam. Sang jih jang anăn, bŏ ñăt. Arăng hŏ, năng ai mâo klei mdê srăng truh mlam anei. Mdê kơ ya klei mdê mâo? Ơi, pă yơh drei dôk hdĭp hlăm klei arăng tŭ juă. Bŏ hŏng klei knap mñai. Kâo mĭn dah, jăk êdi yơh tơdah Yang Mêsi hriê bi mni găp djuê drei. Ơ lah, hrăp lei yơh drei dôk kơ Yang Mêsi. Hriê bi jăl kơ bi mtlaih. Čang pĭt leh kâo, bơ bĕ drei pĭt bhiâo. Pĭt bĕ ih êjai. Kâo ka čiăng pĭt ôh. Hơi, tơ ih ka čiăng pĭt, ih dlăng lăng phung biăp drei. Ơ, ih lŏ mđing hmư̆ lah, kâo hmư̆ msĕ mâo asăp ênai mmuñ. Ơ lah, mâo asăp ênai mmuñ kơ kbưi, mơak snăk. Ui, dlăng, dlăng. Đăm huĭ ôh, nĕ anei kâo hưn kơ diih sa klei mrâo mrang jăk, jing klei hơ̆k mơak snăk srăng truh kơ jih jang phung ƀuôn sang. Kyuadah mlam anei hlăm ƀuôn Đawit, arăng kkiêng leh kơ diih sa čô pô bi mtlaih, jing Yang Krist Khua Yang. Leh anăn snei klei bi knăl čiăng ih bi thâo kral ñu. Ih srăng ƀuh sa čô hđeh điêt, arăng hluê hŏng čhiăm dôk mlih hlăm hdĭp rơ̆k arăng čiêm êmô. Ya, klei mrâo truh msĕ klei êpei, jăk snăk. Yang Mêsi, pô bi mtlaih drei truh leh ti ƀuôn Betlehem, bơ bĕ drei nao dlăng. Nao bĕ drei. khua sang jưh, ơ khua sang jưh. Hmei dê jing. Hmei jing găp biă khua. Găp biă. Ti ngă dê čar kơ bra. Ba dê prăk hriê brŭ arăng mâo pĕ dih lah. Hmei arăng dlăng Yang Mêsi khua. Yang Mêsi. Tinei sang jưh. Dôk sang dăm tông sĭt thâo mâo Yang Mêsi lah. Ai, hlăm sang anei yơh Yang Mêsi anei ơ khua. Kâo lač leh. Tinei, amâo mâo Yang Mêsi ôh. Kơ tơ pơjâo, phung lư. Pap mñai khua ah, brei kâo lŏ êmuh ƀiă. Ya klei čiăng lŏ êmuh? Ơ khua, mâo mơh hđeh điêt mrâo kkiêng hlăm sang anei? Hđeh điêt mrâo kkiêng. Diih êmuh kơ hđeh điêt mrâo kkiêng hĕ? Hlăm anei amâo mâo Yang Mêsi ôh. Bi hđeh mrâo kkiêng hmei kăn thâo rei. Ƀiădah mâo mơh sa čô mniê ba tian dua ung ñu, čiăng hriê mŭt, čiăng kơ ênuk jưh ti koh klang. Ti anôk diñu dôk anei ơ khua? Ti war mâo mơ̆ng thŭn anăn, diih lŏ dlăng lah. Hmei lač jăk kơ diih khua. Ơ mtao, mâo tlâo čô phung mtao čiăng bi mtô mơ̆ng mtao. Brei ñu mŭt. lŏ mơ̆ng dih hriê. Ơ mtao, hmei hriê mơ̆ng sang gŏ kbưi, bi duah ti anôk mtao Yuđa mrâo kkiêng. Mtao Yuđa mrâo kkiêng. Ơ, ih jing mtao Yuđa, hlei mtao mkăn ti lŏ tŭ bruă? Ơ mtao, hmei ƀuh leh mtŭ ñu mtrang hlăm adiê, snăn hmei thâo kơ ñu mrâo kkiêng. Tui si klei arăng hưn êlâo, ti čar anei yơh arăng kkiêng kơ mtao prŏng. Ih dôk iêu khua ngă yang, leh anăn khua čih hră kơ kâo. Ya năng klei diih lač, sa asăr mtŭ diih hlăm lŏ? Ơ mtao, tơdah hmei ksiêm bi nik, hmei ƀuh mtŭ anăn thiêng snăk mtŭ anăn. Leh anăn tơdah hmei hwiê ñu, ñu dôk ti anăp hmei nanao, mtao. Hmei bi leh ñu mơ̆ng kbưi, grăp mlam, truh ti čar anei, mtao ah. Dlăng kơ mtŭ anăn, ơ mtao, nĕ anei, hră čih kơ mtŭ hlăm adiê, wăt tơdah hmei ksiêm lu hĭn kơ phung mtŭ hlăm adiê, ƀiădah hmei ka ƀuh ôh mtŭ msĕ snei. Tui si khua pô hưn êlâo čih, anôk arăng kkiêng kơ Yang Mêsi mtao phung Israel. Ơ mtao, arăng kkiêng ti ƀuôn Betlehem, čar Yuđa. Ơ mtao, khua pô hưn êlâo Mika čih snei: Leh anăn ih, ơ ƀuôn Betlehem Êphrata, ƀuôn điêt hĭn hlăm lu êbâo boh ƀuôn hlăm čar Yuđa. Ƀiădah mơ̆ng ih srăng bhiâo hriê sa čô srăng jing khua prŏng hlăm čar Israel. Dŭm anăn yơh khua ah. Dưi leh, dŭm anăn yơh, nao bĕ diih. Shalom. Snăn, diih hmư̆ leh, ih nao bĕ kơ ƀuôn Betlehem. Tui duah êmuh bi klă kơ ñu. Čiăng tơdah ih ƀuh ñu, hưn bĕ kơ kâo đa čiăng kơ kâo nao kkuh kơ ñu. Shalom. Kâo mơak snăk hmư̆ klei anei. Diñu hiăp leh hŏng klei mluk kơ sa čô mtao arăng mâo kkiêng ti ƀuôn Betlehem. Ai, kâo gơ̆ Hêrôt yơh jing mtao. Hlei pô lŏ dưi plah mă jing mtao anei? Kâo thâo anei jing klei jhat snăk kơ kâo. Kâo thâo mâo lu mnuih bi êmut kơ kâo. Grăp hruê duah mngač čiăng plư kâo. Kâo huĭ snăk mngač jing mtao kâo. Kâo bŏ hŏng klei huĭ leh anăn kơch. Kâo amâo suaih ai tiê ôh, tơl kâo mâo bi mdjiê jih jang hđeh điêt anei. Kâo srăng bi mdjiê jih jang wăt kơ phung bi mđĭ jing mtao msĕ mơh. Srăng nao khăp pui bi mdjiê hđeh điêt čiăng kơ ñu amâo dưi tlaih ôh. Kâo srăng khăp pui jih jang Tơdah anei phung mnâo bi tuôm hŏng ênuk anăn, Aê Diê bi êdah kơ digơ̆ hlăm klei êpei, amâo brei digơ̆ lŏ wĭt kơ Hêrôt ôh, ƀiădah brei digơ̆ wĭt kơ čar digơ̆ pô êlan mkăn. Kyuadah amâo djŏ Hêrôt čiăng kkuh kơ hđeh anăn ôh, ƀiădah ñu čiăng bi mdjiê hĕ gơ̆. Snăn phung knhâo anăn wĭt kơ čar diñu pô êlan mkăn. Thâo klei anăn Hêrôt ngêñ snăk, snăn ñu tiŏ nao phung kahan bi mdjiê jih jang phung hđeh mơ̆ng 2 thŭn pơ kgŭ. Ƀiădah êlâo tinăn, dĭng buăl jăk bi êdah kơ Y-Yôsep hlăm klei êpei, brei Y-Yôsep mă hđeh leh anăn amĭ gơ̆ đuĕ nao kơ čar Êjip. Y-Yôsep mdih pĭt leh anăn ngă tui si klei dĭng buăl jăk lač leh kơ diñu. Leh anăn diñu dôk ti čar Êjip truh ti hruê Khua Yang